Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra Kut Hkai mare baw kaw December 18 ya shana de hkying 6 manit 55 aten daram kaw nna Myen Hpyen Gumshaing dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni mung shawa makawp maga dap PDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Kut Hkai Myen Hpyen Gumshaing dap Hkamaya 241, 242 dap ni dung ai Byuha Gawng hte Asia World shagit shara lahkawng kaw KIA hte PDF pawng hpawm hpyen hpung ni sa htim gasat ai majaw, manit 45 aten daram du hkra gasat poi byin ai lam chye lu ai. Gasat poi byin ai aten Myen Hpyen Gumshaing dap maga na makau grup yin de laknak kaji kaba gap bang ai lam nga ai majaw, mung shawa dum nta langai kaw laknak kaba si wa hkrat kapaw nna dum nta hten hkrum mat ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Mungmyi Sinli ga ginra hta Myen Hpyen Gumshaing dap ni hpyen n-gun jat shamu shamawt ai lam dingyang naw galaw nga ai majaw, Myen Hpyen Gumshaing dap ni hte MNDAA ni lapran gasat poi shani shagu ngu na daram byin hkrum nga ai re.